Halo, assalamualaikum teman-teman. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga kalian semua baik-baik saja. Oke, pada kesempatan kali ini saya ingin berbagi kepada kalian mengenai bagaimana cara membuat obat batuk menggunakan bahan alami atau bahan herbal. Buat kalian yang saat ini sedang mengalami batuk, bisa simak video ini sampai selesai. Bahan yang saya gunakan di sini adalah daun obat batuk herbal atau yang sering disebut dengan daun OBH. Jadi daun OBH ini terkenal sekali sebagai obat herbal untuk menyembuhkan berbagai penyakit batuk, mulai dari batuk kering hingga batuk berdahak. Daun OBH yang saya gunakan di sini adalah daun OBH yang sudah dijemur atau yang sudah dikeringkan sebelumnya. Oke, langsung aja kita ke cara pembuatannya. Siapkan gelas terlebih dahulu. Kemudian masukkan 3-5 daun OBH kering ke dalam gelas. Setelah itu isi gelas menggunakan air panas. Kemudian tutup gelas dan diamkan selama 10-15 menit sampai air seduhan daun OBH berubah warna menjadi kecoklatan. Setelah itu kalian bisa menyaring atau memisahkan daun OBH dari gelas atau dari air seduhan. Dan kalian sudah bisa meminumnya sebagai obat herbal untuk menyembuhkan penyakit batuk. Sekian video dari saya, semoga video ini bisa bermanfaat buat kalian yang sudah menontonnya. Sampai jumpa lagi di video saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.